¿Qué vas a hacer? Además te voy a tapar, ya. Según ella está prendido. Que no se vea tan... A ver, yo le echo. Échale, ves que se va de lado. Aumentarle el brillo. Para que vean que es locura. ¡No! No mames. Ni la linterna de mi celular alumbra más. ¿Mames? A tomar una foto para miniatura. Ay, ya se apagó. Y ya se va a apagar. Échale perfume. Pero al papel por eso no se prende. Ya Ya nos se dio, apagó. ya nos... Ya vas a apagarlo. No mames. Ay, ya está apagado. Ya se apagó. Echa el agua. No tengo agua. ¡Que no, pendejo! Ay, no, ya nos regañaron. ¿Qué te digo? ¿Qué está diciendo? No, güey, se va para allá. Va a ir para allá. No, ya se apagó. Ya se apagó. No, güey, el humo se fue para allá. Ya, Apágalo bien. apágalo. Y si ya te... Y si- Tráetelo para acá. No, ya se fue. No, idiota. No, mejor ya vámonos. Tráete la escoba para barrer. Oh, no, ya. Pues ya. Eso fue todo.